Nyang paleng treb di dalam donya nyoe mempertahankan keluarga. Nyang keujeuet, ureuëng nyang ék geusaba dalam rumoh tangga, dalam bingkai beribadah kepada Allah, tidak melawan ketentuan amanah nyang ka lheueh geupeugét lé Rasulullah, nyang jeuet keu aturan agama dalam rumoh tangga. Ureuëng inong nyoe ngon ureuëng agam serta ahli keluarga. Watée meuninggai singoh, ureuëng nyang siap menjalani keputusan Allah dalam rumoh tangga, susah gasien geutanggong bersama, saling melengkapi di mana ada kekurangan bersamanya. Insya Allah, meunyoe maté geubri pahala syahid lé Allah. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Sidroe ureuëng inong geupasah ureuëng agam. Ureuëng inong nyan ka galak lom keu ureuëng agam nyan. Salah jiubat, eh? Rông pajoh resep. Phon geupasah. Dudoe ka teulah. Ka cinta lama bersemi kembali. Nyan kiban, Abiya, peue na payah geumeunikah lom? Payahlah. Han jeuet geurunyueng, jeuet geurunyueng. Bék lé inong geuhnyan beuagam. Sabab runyueng nyan bak ureuëng agam. Na ureuëng inong phon pasah lakoe, teududoe geumita, geupike, geupike na agam laén nyang ka duek seudeh ngon agam awai. Meunyoe geukira agam awai hana pah, pah, pane biak pasah. Teuma bak geukira lakoe awai sapeue hana cerah. Lumpuh, sapeue han lumpuh, keurupu han kumang. Geupike lé ureuëng inong nyan ka deuh agam laén nyang leubeh ceudah. Oh, watée dudoe leubeh masalah bak nyang kana. Ka keuh pakat woe lom, nyan payah meunikah balek. Pike lé beutép-tép. Malée nyan, buet malée. Teuma óh watée ka lagée nyoe Teungku, pakon sampai teujadi? Gara-gara Teungku han ék saba. Ureuëng nyang han ék geusaba, ureuëng nyang han ék geusaba di ateueh cobaan dalam rumoh tangga, memang nyan peurasa that udeb nyoe meuilanya. Ibadat paleng treb lam donya nyoe, guna keujeuet lam rumoh tangga le that masalah. Pakon? Ibadah teulama nyang neupeugét lé Allah Taala dalam donya, dalam keutetapan Allah, ibadah nyang teulama seuleusainya adalah nikah. Nikah nyan ibadat, mempertahankan keluarga dalam aturan Allah Taala, dalam aturan agama, itu ibadat. Ureuëng inong geutagun bu lakoe, seulama gobnyan ikhlas pahala. Ureuëng agam geumita nafakah, seulama gobnyan ikhlas pahala. Geubina keuluwarga, geuibadah beusama, paké dawa dalam rumoh tangga, beudôh lakoe kheun keu peurumoh, beudôh peurumoh kheun keu lakoe, dudoe ka teulah, watée teulah meumeu'ah-meu'ah, meurumpok pahala lom bak saling memaafkan. Sampai kapan aturan itu berlaku? Sampai terjadi perpisahan. Hana treb Teungku jak u haji. Jak u haji geupeugah lé ureuëng treb that habéh watée 40 uroe. Pane 40 uroe habéh watée jak u haji, Teungku? Karena hana ngon woe. Haji padum uroe sagai? Uroe sikureueng. Arafah. Uroe sikureueng wukuf di Arafah. Uroe 10 jak rhom jamarah Aqabah. Uroe 11, 12, 13, 14, rhom jamarah wusta, jamarah ula, wusta, dan Aqabah. Lhée uroe nyan. Geuyue rhom ban lhée boh, siuroe sigoe jak rhom. Tawoe inan, nyan meunyoe ureuëng nyang geutem preh, geutem preh inoe di, geutem preh Mina. Geupreh Mina na geupatéh até lama uroe tasyrik, gobnyan geumabit inan keudroe geuh. Ha, geumabit inan hana geuwoe-woe. Hana geuwoe keudeh u Meukah, hana geuwoe keudeh u Masjidil Haram. Na ureuëng nyang tiga-tiga, lheueh geuteubiet di Arafah, neuwoe laju geutrok beungoh uroe raya keunoe bak peulemparan Akabah, lheueh geurhom Akabah, geuék taksi geujak laju keudeh Meukah. Geujak tawaf, geutawaf ifadah. Tawaf rukun, lheueh geutawaf, geusa'i, lheueh geusa'i, geugunteng, lheueh geugunteng, geuwoe bak thot, geupreh sagai lhée uroe untuk geurhom jamarah nyoe. Treb that teungku kan? 9, 10, 11, 12, 13, 14. 16. 6 uroe, cok tah woe geumbong. Mah na woe-woe goe? Hana ngon woe. Hanjeuet woe meunyeulue icok lé, icok lé buya. Ka keuh payah proh, payah preh woe ngon peusawat gob. Payah preh tunda. Puasa Ramadan, sibuleuen. Seumbahyang, meunurot ureuëng seumayang. Nyang paleng treb di dalam donya nyoe mempertahankan keluarga. Nyang keujeuet, ureuëng nyang ék geusaba dalam rumoh tangga, dalam bingkai beribadah kepada Allah, tidak melawan ketentuan amanah nyang ka lheueh geupeugét lé Rasulullah, nyang jeuet keu aturan agama dalam rumoh tangga. Ureuëng inong nyoe ngon ureuëng agam serta ahli keluarga. Watée meuninggai singoh, ureuëng nyang siap menjalani keputusan Allah dalam rumoh tangga, susah gasien geutanggong bersama, saling melengkapi di mana ada kekurangan bersamanya. Insya Allah, meunyoe maté geubri pahala syahid lé Allah. Meukawen bék meupeulheueh, bék gara-gara galak. Meukawen bék gara-gara cinta, abéh cinta, meuilaya. Cinta that. Magun that, hareuka that, pajoh cinta, 7 uroe, ka binasa. Abéh ada rumoh sakét. Han troe deungon nyan. Cinta nyan peureulée, tapi cinta nyan han beurtahan meunyoe hana keuseimbangan. Keuseimbangan yang sebenarnya adalah kita bertemu karena Allah, berpisah karena Allah, kita begini karena semuanya dalam ketetapan Allah. Meunyoe lagée nyoe tajak, aman udeb tanyoe. Lé ureuëng agam hana payah jak tamah peurumoh, lé peurumoh pih hana payah jak calon lakoe muda. Peutima dan kana aju. Mana ureuëng agam geutamah peurumoh, nyan kon salah ureuëng agam, salah peurumoh, geuyue tamah peurumoh laén. Ci droeneuh ureuëng nyang beugét akai nyan, hana mumang ureuëng agam laén nyang tamah peurumoh. Keucuali memang na ureuëng nyang geutamah, oh, nyang ka geutamah lé Allah, bék neuprotes lôn, neuprotes Allah. Nah, biasa ureuëng agam geumeukawen laén gara-gara hana timang. Putra hana timang, hana timang, hana timang geupeulaku lé peurumoh geuh. Até deuk bajôh bu keudroe. Bu ka masak memang. Geutanyong ka masak bu mai. Ka bunoe kah? Ngon ujong mata tapeutanyong, ka bunoe kah? Meupeugah nan peugah-peugah, droe hana neuwoe-woe. Taho hanjeuet tajak. Mantong tham droeneuh jak. Nyan, sabab gohlom kujak, nyan kujak kan pépé. Nyan hana mangat lé keu bajôh bu. Nyan keuneuk nyan ka mita tagurong-tagurong bu laén teuh. Ureuëng nyang ék saba gobnyan, nyang ék preh gobnyan woe, sabab lakoe teubiet kaya maén. Bék nyan pareksa droe lakoe droe hon jak. Lakoe droe hon geujak nyan hana tugaih droe, droe tugaih duek i rumoh, hon geujak-geujak keudroe. Oh, geugrôp lam krueng, geugrôp jong bu, maté geutot-geutot teungoh tiga. Peue tugaih droe nak pareksa lakoe hon geujak? Hon geujak-geujak geuh, ureuëng agam nyan. Man geuwoe bak inong laén. Seulama nyan na geumeunikah geuwoe ju keudeh, hana geuwoe lé rumoh pih jeuet nyang meudan lakoe. Tang-tang hana lakoe laén pih tanyoe, ka meunan keudeh. Bék neuurôh, sabab lakoe droe geuteubiet nyan hana geuwoe-woe nan tukeue teungoh geupreh péng. Imeujanji lé ureuëng teumpat geukeurija, lakoe droe ureuëng jra. Oh, lakoe lôn kon ureuëng jra biya, lakoe lôn ureuëng meukat. Ureuëng meukat nyan kan péng kana, kan kana langsong toko bu. Payah geupreh, gobnyan na geumeujanji ngon ureuëng. Gobnyan na geumeujanji ngon droe, na geumeujanji ngon aneuk miet. Tapi gohlom sép péng hanjeuet geuwoe. Payah geupreh lagée intat lé ureuëng. Ka lheueh dijak intat, ka payah geujok ho laén, hana geupeugah bak droeneuh. Droeneuh memang neupeutimang rumoh tangga, neujaga rumoh tangga. Ureuëng agam nyoe kon geujaga, geupeugét rumoh tangga. Soe hék teungku peugét ngon jaga? Hék peugét. Makanya hargailah. Dan watée ka kupeugah lagée nyoe, ilakoe bék mong. Bék treuk sapeue jih tanyong lé peurumoh, hana ka deungoe geupeugah lé abi. Oh, lakoe buta nyan. Kon nyang tapeugah geudeungoe. Meunyoe lakoe droeneuh watée neuteumanyong hana le lé geupeugah haba, nyan ka jeuet neuiem jubor. Tanyoe ngon ureuëng chik. Óh watée tapeugah haba ngon mak, tapeugah haba ngon yah, tiba-tiba ureuëng chik tanyoe ka geupeubeutôi. Kon ya geutanyoe beuh. Tanyoe watée tapeugah haba ngon mak teuh, ka tameuraya-raya su. Tiba-tiba mak tanyoe geupeubeutôi, ka geukheun bak geutanyoe. Hom lah, kiban nyang gét bak kah aju. Ilôn kudeungoe mantong ata kah peugah. Meunyoe memang han jeuet kupeugah ilôn, ka geuh lagée kah peugah aju. Bunoe rayeuk su geubeujeuet. Watée dudoe ka tameuraya-raya su geutanyoe, gobnyan ka geupeubuet su, ié mata geuh ka meuléng-léng. Hai cara meutuwah, meunyoe nyoe ka lheueh keujadian dalam udeb droeneuh, neuwoe inoe neujak com bak tôt mak, neucom bak tôt yah. Seulama hana geupeumaáh, droeneuh ka pasti asoe nuraka. Di saat orang tuamu sudah mengecilkan suaranya, berarti dia sedang kecewa dan dia sedang dalam keadaan sukacita, berduka. Meunan cit ngon lakoe neuh. Di saat droeneuh teumanyong gét-gét, dudoe lakoe droeneuh ka geuiék, phon geuseuôt gét-gét, idroeneuh tamah briek-briek, meunyoe geumeuraya-raya su berarti gobnyan ka nuraka, geuiék, geubeudôh gobnyan geuteubiet, bék meutamah panyang masalah. Hai ureuëng inong meutuwah, meunyoe nyoe keujadian hana neulakée meuáh, han geupeumaáh lé lakoe neuh, droeneuh ka neupeusan tiket tamong dalam nuraka. Nauzubillah. Bahaya. Bék tapike tanyoe meunikah nyoe mangat-mangat that, nyang keujeuet tanyoe nyang gohlom-gohlom nikah, nyang gohlom-gohlom tameukawen. Ha. Bék neujak ngieng keu kamoe nyang ka lheueh. Sigohlom neumita dara barô, neumita lakoe droe nyang dara-dara, neuci tanyong lé bak kamoe-kamoe nyang ka lheueh. Bék na ngieng droe na teuék ateueh honda, lakoe tukang ba peurumoh, aneuk ampu kheun peurumoh geumat bak pha, geumeuhieng-hieng ateueh honda, man geuklik. Pajoh bakso sineuk dua, man pura-pura nyan. Nyan hana mampu lé buet, nyan ka seb dawa i rumoh, boyak tapajoh bakso teuh dawa lom. Hana mangat mandum teungku dalam rumoh tangga, meunyoe geutanyoe hana teubuka dalam udeb. Nyan ka lheueh kupeurunoe, ka tuha-tuha, peue putôh peujawai-jawai droe lom. Kon beujareueng-jareueng geutanyoe.